Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala bayanu ahwalil mutawakkilina fi idharil marad wa kitmanihi. Bermula kata-kata yang akan datang ini menyatakan hatinya orang-orang yang tawakal, yaitu pada menyatakan penyakit dan pada menyembunyikan penyakit. I'lam anna kitmanal marad wa ikhfa'al faqri wa anwa'il bala'i min kunuzil birri. Hai penuntut ilmu, yakinkanlah bahwasanya menyembunyikan penyakit dan menyembunyikan kesusahan dan menyembunyikan segala macam musibah, itu semuanya termasuk perbendaharaan daripada segala kebaikan. Wa huwa min a'lal maqamat, dan menyembunyikan yang demikian itu tadi adalah makom yang sangat tinggi daripada makom iman. Li'anna ridha bihukmillah was-sabra ala bala'i mu'amalatun bainahu wa bain Allah azza wa jalla. Karena bahwasanya gembira hati dengan apa yang sudah ditakdirkan Allah dan sabarnya hati atas bala-balanya Allah, itu berarti kita berhubungan erat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi barang siapa ridho dengan bala musibah, sabar dengan bala musibah, orang itu hubungannya lawan Tuhan harap benar. Fakitmanuhu aslamu anil afat, maka apabila kita dapat bala, menyembunyikan bala itu sampai lalat kada mencium baunya, apalagi manusia kada tahu lalu nang sorong le dapat bala sering banyakan barameja, jangan bahabar ke situ kemari, maka itu adalah paling selamat daripada bahaya-bahaya keimanan. Karena bahaya iman ini banyak, nang membahayakan iman itu banyak. Wa ma'ahadha fal-idhar wala sa'bihi wala ba'sa bihi idza sahhat bihi niyyah wal maqsadu. Tetapi walaupun makom iman yang paling tinggi tadi kita berandai aja kada menguya-nguya bala musibah lawan siapa aja, apabila kita menguya itu pun kada salah juga pulang. Tapi apabila ada niatan kita yang bagus, jadi apakah makom yang paling tinggi bagi orang yang mendapat bala musibah? Jawabannya makom iman yang paling tinggi barane jangan sampai ketahuan kurang nang sorong dapat bala musibah. Apakah hukumnya kalau orang dapat bala musibah lalu menguya kayak orang lain? Maka hukumnya la ba'sa bihi, kada apa-apa juga. Jadi kada apa-apa juga maksudnya itu ya ke orang berjualan tuh mantuk modal, berujung kada rugi kada. Tapi apabila inya kada menguya mas sekali beranai aja, berujung saling banyak saling banyakkan. Nah, itu pilih aja hendak berujung saling banyakkan, hendak mantuk modal. Tapi tiap-tiap orang nang berdagang biasanya hendak, nah itu nang biasanya kada mau mantuk modal, apalagi modal habis lah. Wa maqasidul idhar salasatun. Lalu ada pertanyaan, tujuan kita menguya bala itu ada berapa? Apabila ada tujuan yang bagus, niatan yang bagus, hukumnya boleh
tujuan itu ada 3 macam aja, ada lebih. Al-awwal ayyakun gharaduhu at-tadawiyah, bahwa tujuannya itu berobat. Iya kan? Berobat. Kita misalnya mencucuk, niatan kita hendak minta cabut, kan untuk mencabut mesti bepada. Aku mencucuk di mana? Di belah iga sini nah. Namun kalau dipadahkan, inya mencabut di kepala. Luput. Siapa yang salah? Sorong. Ada bepada, kiwas ada bepada. Ya Allah. Nah, kayak itu boleh aja menjaga niatan hendak berobat. Tentunya aja bepada itu lawan orang yang bisa apa. Nah, ya dah. Jadi namun orang ini kalau bisa mengobati jual, kita bepada gasan apa. Lalu niatan misalnya gasan minta doa akan walinya. Ada juga niatan minta doa itu bagus kada. Nah, jadi aku nak balujur nah mencucuk, tolong doakan. Nah, bagus juga itu. Artinya lah bahasa tadi kada apa itu. Cuma yang paling tinggi benar makamnya beranai. Nah, sebab si nang mau obatin ininya kada bisa kekuasaan dia membaikakan ya kalau tak ada. Nah, Pak Haji berdoa ajarnya saya berusaha. Nah, payah taju atau payung taju ila zikrihi litabibi, maka memerlukan kepada menyebutnya si penyakit untuk si dokter tadi. Ya Allah, mesti dipadakan oleh dokter. Penyakit kita itu pada kita oleh dokter. Lalu fayadhkuruhu la fi ma'radis syikayah, maka ia menyatakan sakitnya itu kepada dokter, bukan mengadu-ngadu kepada dokter kada. Namun mengadu-ngadu lawan dokter itu maknanya menyalahkan siapa? Menyalahkan dokter. Jadi ada kisah waktu guru Saman di Makkah, ada orang minta banyu tawar anak Arab. Abahnya garing minta banyu tawar lawan arwah guru Al-Arif Billah Haji Ali Makkah, dan guru usir nang mengambilkan banyunya guru Saman ditiupakan lele abuya tunjukkan anak Arab tadi boleh kayaknya bikin makanan abahnya esok hari datang pulang. Datang esok harinya itu ucap kenapa abah ulun jadi kada baik aja lagi, maka sudah menginum banyu biar kenapa kada baik aja lagi. Langsung dijawab abuya, unda kada Allah Ta'ala jua. Unda kada Allah Ta'ala jua. Sahihnya di sini boleh aja, artinya menjaga berobat, menguya penyakit boleh. Cuma ingatkan keimanan yang membaikakan itu kada dokter juga, iya Tuhan juga, iya kan. Nah, bagi ma'radil hikayah lima dhahara alaihi min qudratillahi ta'ala faqad kana bishrun yasifu li Abdurrahman al-Mutatabbibi awja'ahu. Seorang wali besar Bishr al-Hafi. Bishr al-Hafi ini daripada hebatnya si jin sampai lalu di bawah lampu rumah orang kada wani mun kada minta izin lawan lampu rumah, umpat batarang di bawah di lampu orang nih, rumah orang nih berlampu, sorong berjalan di situ supaya tarang ada wani mau kada bepada lu lawan siapa nang ampun rumah. Hebatnya Bishr al-Hafi. Umanya Habib Abu Bakar
di hadapan ini umat sidin kita lah hendak menaung di bawah pohon kayu ada wani lamun kada bapadah dulu nang ampun kayu itu bini-bini aja orangnya daripada menjaga si anak supaya jangan sampai ya kerjaan nang subhat apalagi nang haram. Memang menjaga anak ini ngalih, jangan anak bujur, anak bani aja ngalih menjaga ya kan, daripada tikus, daripada burung, daripada orang nang terjajak tengah malam mencari kodok ngalih menjaga anak bani aja ngalih apalagi anak bujur. Samunyaannya itu adalah orang yang menjaga keimanannya supaya imannya itu bujur-bujur suci, jangan bercampur lawan nifak. Jadi Bishr al-Hafi ini menyambat secara jelas satu persatu dari segala penyakit yang diharit sidin lawan Abdurrahman, karena Abdurrahman ini bisa mengobati, iya kan? Jadi berapa penyakit yang diharit sidin dipadahkan sidin ya, kakak sakit kepala, sakit pinggang, sakit penggulu, sakit lintur dipadahkan. Semunyaannya sekali dipadahkan, jadi supaya obat itu semunyaannya Pak dibari oleh dokter, jangan separuh aja penyakit yang dipadahkan. Wa kana Ahmadu ibnu Hambalin yukhbiru bi amradin yajiduha wa yaqul inna ma'asifu qudratullah fiyya. Ahmad bin Hambal imam madhab nang bermimpi berdapat lawan Allah Ta'ala dalam mimpi 99 kali. Bermimpi berdapat Allah Ta'ala 99 kali. Artinya lamun melihat lawan mata mustahil, mun bermimpi itu bisa terjadi. Ini wali bermimpi mendapat Tuhan 99 kali. Lalu sidin berniat sampai ke ucap, apabila aku terdapat Tuhan sekali ini lagi nang ke 100, aku hendak bertakun masalah. Malamnya malam Jumat, sidin guring bermimpi. Di dalam mimpi sidin bertakun, ya Allah, apakah amal yang paling sikap, paling cepat menghampirakan hamba kepada sempian ya Allah? Jawab Allah Ta'ala, bitilawati kitabi ya Ahmad, membaca Al-Quran hai Ahmad. Nah jelas sudah, membaca Al-Quran itu paling sikap babarak lawan Tuhan. Kalam siapa gara? Kalam Tuhan. Kalam itu berpisah lawan mutakallim. Kada berpisah. Dan ilmu napa aja samunyaan ada dalam Al-Quran. Sampai disebut ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh. Orang nang matang bidang Al-Quran itu orang nang kaya babula lawan Allah Ta'ala. Mustahil Tuhan bisi kula, hanya para benar lawan Tuhan. Lalu Imam Ahmad bin Hambal bertakun, ya Allah, membaca Quran nang menghasilkan menjadi orang para lawan dia difahmin au bi ghairi fahmin. Syaratnya tahukah di arti nang dibaca ini atau asal membaca aja kah pada sambat tergaduhi artinya? Dijawab Tuhan bifahmin wa bi ghairi fahmin, paham
saudara. Jadi kepada orang yang pada tahu di tafsir Quran, jangan bersakit hati. Parah aja lawan Tuhan. Asal dibaca. Cuma syaratnya sebutnya wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana atimu. Wajib bertajwid. Apabila kada bertajwid berdosa. Dalilnya bertajwid di mana? Warattilil qur'ana tartila. Bacalah Quran dengan tartil. Apa makna tartil? Tajwid. Arti tajwid apa? Bagus. Nah, ya kan sin halus juga. Sin gonol juga. Jangan sin gonol terus-terusan. Pisang bersama ajar gurunya seluruh hari. Pisang bersantan. Artinya bilang sin besar terus. Pisang bersama, pisang bersantan. Pada baca Quran. Nah, pandang dipandang, ninyana. Innama asifu qudratallah ta'ala fiyya. Itu samunyaannya kekuasaan Tuhan juga. Ulang deh. Lamun muntung kita nang kuasa membaca, coba baca. Untungnya ini hilang dari ini pacul, anggap dia apa? Di atas meja. Anggap ini mikrofon, suruh baca. Kawalah. Tak ada kawan sekali. Itu anak menyatakan bahwa memang kudrat Allah Ta'ala. Itu guru bangil melajari sifat 20 di antara kudrat, yaitu tadi lamun muntung kita nang membacanya sarongonan kada ditulung Tuhan. Cobai pacul muntungnya, andap di atas meja, suruh mikrofon, suruh membaca, kada awal. Berarti Tuhan nak menolong. Lamun mata kita nang melihat sarongonan tak ditulungi Tuhan. Coba pacul lagi matanya, andap di hadapan, andap kita ngapakah? Suruh melihat lainnya, kada melihat Tuhan. Jelas sudah membaca dengan kudrat Tuhan, melihat dengan kudrat Tuhan, mendengar dengan kudrat Tuhan, duduk dengan kudrat Tuhan, berdiri berabah, bergerak berdiam, berrasa, menaguk liur dan semuanya tidak ada lain daripada Allah Ta'ala. Termasuk penyakit itu tandanya Tuhan kuasa. Oleh sebab itu seluruh sesuatu asar bagi kudrat. Artinya bukti asar itu bukti. Lamun asar dimaknai bakas anu sangali mamaham. Coba maknai bukti. Buktinya Tuhan kuasa, ya penyakit. Jadi sidin ini menyampaikan lawan dokter kekuasaan Tuhan yang disampaikan. Kata lamun mengadu-akan menyatakan kekuasaan Tuhan yang ada di keunda. Artinya nah situ gigi sakit, kepala sakit, itu kekuasaan Tuhan. Nah, itu cara-caranya kita hendak menguyah penyakit dengan niat menyatakan kekuasaan Tuhan. Untung tak sudah sampak sudah cetak pendernya tak sampak sudah. Kalau banyak kayak dosa kita rajin mendapat penyakit lalu bahabarnya itu kemungkinan lantaran kada ilmunya, lalu bahabarnya tadi mengadu. Nah itu nang kada boleh, itu nang salah. Lamun bahabar tadi karena hendak berobat dan karena menyatakan ini asar bagi kudrat Allah,
tujuan kita membuka penyakit kita kepada orang lain, ayyasifatil ghairi tabib wa kana mimman yuqtada bihi wa kana makinan bil ma'rifah. Bahwa kita itu menguya penyakit kita itu bukan kepada orang yang mengobati kada, tetapi kepada orang yang arif billah, menguya kepada orang yang soleh. Ada orang soleh mengobati orang kan bisa jualnya, tapi soleh ya kan, orang soleh itu nang kayak apa garangnya. Orang soleh itu gawiannya dua, pertama wajib, kedua sunat, itu aja gawiannya. Orang soleh dah nang wajib, nang sunat, nang wajib, nang sunat, nang wajib, nang sunat, itu aja gawiannya soleh dah orang itu tak. Biar ngarannya misalnya anang dahan, ngarannya tak anang dahan, ngarannya. Tapi orangnya gawiannya nang wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat, soleh dah orang itu tak. Lalu kita sakit kepala, pada elon sedang ulun pun sakit kepala. Napa tujuan? Pak arada min dzikrihi ay yuta'allama min husnul sabri bil marad. Lajari pangulun di mapa supaya kawa sabar. Sebab pian orang arif, orang soleh, ya kan, tahu benar nangaran sabar, jadi ulun hendak belajar sabar. Bapak dalon pian na ulun garing na di mapa supaya ulun sabar. Nah ini tujuan yang kedua daripada menguya penyakit lawan orang lain, nang lain dari dokter. Kalau lawan dokter tadi hendak mengobati. Kalau kepada orang soleh, napa hendak belajar macam apa supaya kawa sabar. Bal husnul syukri, malahan yang ditakunakan itu macam apa supaya ulun kawa syukur. Inya orang dapat bala itu ada dua, ada nang sabar, ada nang syukur. Nang syukur itu tinggi daripada nang sabar. Sebab syukur ini sifat orang surga. Wa qalu alhamdulillah alladzi sadaqana wa'ada wa qalu alhamdulillah alladzi adaba 'anna hazana. Jadi antara sabar lawan syukur lebih tinggi syukur. Kalau orang dapat bala bersifat syukur lawan Tuhan, dapat bala syukur, maka orang itu imannya tinggi daripada nang dapat bala sabar. Macam apa supaya ia dapat syukur? Itu pengtalih bala itu turun kepada 4 golongan. Golongan pertama Nabi, golongan kedua wali, golongan ketiga kafir. Orang beriman biasa, gitu. Orang beriman biasa, artinya bukan nabi, bukan wali. Golongan keempat kafir lawan munafik. Ini segolongan saja. Apabila orang nabi dapat bala sakit kepala misalnya, maka meninggikan pangkat iman sidin, karena sidin kada berdosa. Apabila wali yang dapat penyakit misalnya kepala sakit, itu pun sama lawan nabi juga, meninggikan derajat, sebab orang wali itu mahfuz. Kalau orang beriman biasa, nabi kada, wali kada dapat bala, maka itu membersihkan dosanya, menyucikan dosanya, menghilangkan dosanya. Bagus kada? Nah ini jalan supaya syukur. Syukur ada orang yang memberasihiakan aku. Coba ya kanya kada diberasihiakan orang, tetap berigatnya. Adapun orang kafir dan munafik apabila sakit kepala, itu yang disebut adab. Yang disebut apa?
Jadi apabila datang musibah, krisis misalnya, lalu kita berpada bahwa Indonesia dapat bala, maka itu berucap salah. Nang kena bala itu orang kafir, orang munafik. Lamun nang kena krisis itu orangnya orang beriman, itu ngarannya membarasiakan dosa. Ada bala lain bala. Itu dalam Quran ada balaan hasanan, naatnya ada hasanan, tuh ada hasanan itu. Jadi ada bala lagi ngarannya itu hasanan, bagus itu bagus. Nah disinilah duduknya supaya syukur. Ujarnya orang beriman, lamun aku nih dapat bala nah kayak ini, orang wali dapat bala lebih banyak, lebih besar dari aku. Jadi aku nih enteng aja, sebab aku orang awam. Ujar orang wali, aku nih dapat bala sedikit, tak banyak nabi. Aku dapat bala halus, sagonol nabi, sebab aku bukan nabi. Ujar nabi panang kayak apa? Aku dapat bala. Ya kah? Ini bagus, kenapa? Karena aku sudah mati terdahulu. Terserah lawan nang hidup wal hayyu. Masing-masing iman dan ma'rifat orang dalih makomnya dalih. Lamun orang kafir itu nang lalu mencari tali bergantung limbah dapat bala. Lalu bi an yuzhira annahu yara annal marad nikmatun. Iya kan? Ia itu menyatakan penyakitnya lawan orang soleh supaya inya tawa syukur, supaya inya tawa memantapakan bahwa nang ini adalah nikmat. Jadi bukannya bala. Napa ayat Qur'annya? Alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha 'alaikum ni'amahu dhahiratan wa hiya sihhatun wa batinah wa hiya al-amru. Tafsirnya, nikmat Tuhan itu sempurna kepada kita orang beriman. Nikmat nang nampak seperti sehat, nikmat nang kada nampak seperti garing. Jadi garing itu nikmat juga, cuma tersembunyinya. Jadi ngalir lalu nya tersembunyi tadi pak. Tapi munnya sudah kararancakan garing, nyaman aja syukurnya itu, nyaman aja, nya sudah kata tuhukan. Sudah tuhuk, latihannya sudah tuhuk, mulai lagi halus. Nangaran kada memakan kambing hidup dah mulai lagi halus. Jadi sampai katuan ini ayo jas itu orang pinarami benar makan kambing hidup sorok kagak. Sudah tak biasa angka itu, tak biasa. Arti tak biasa tak hukum adat. Datang di mana negara hukum adat tuh datang di Tuhan juga pulang. Iya kalau jangan kada ingat hukum adat tuh datang di mana negara pulang. Bukan adat itu nang jadi Allah Taala kada. Itu datang di Tuhan juga pulang si adat itu. Kemudian fayaskuru 'alaiha fayatahaddatsu bi kama yatahaddatsu bin ni'am. Qala Hasanul Basri idza amidal maridullah ta'ala wa syakarahu summa dzakara aja'u lam yakun dzalika syaqwa. Apabila kita dulu ingat bahwa penyakit ini nikmat dari Allah, lalu kita gembira hati, lalu memender lawan orang, maka itu ngarannya bukan mengadu-ngadu. Nah,
Jelas saja kan. Nomor 3 daripada tujuan menguya musibah. Asalis ayyudhira bidzalika ajzahu wa tiqarahu ila Allah Ta'ala. Bahwasanya ia menampakkan nang dirinya itu kada bada ya upaya itu menguya penyakit itu menyatakan aku kada bada ya upaya. Macam apa jar penjelasannya? Nah, adakah manusia nang hendak sakit adakah? Ada. Ya kan? Datang sakit, awalnya ditolak, kada. Berarti di situ kita kada berdaya. Menolak penyakit itu kada berdaya kita. Jadi manguyanya ini, manguya nang unda kada berdaya. Apabila sampai takdir mesti kan kena. Ada kisah bahari tak kejadian tak. 17 Agustus orang nang seluruh Martapura inya kepalanya anu kuntau inya begitu. Lalu 17 Agustus itu berkumpulan kita ulun-ulun ujarnya siapa yang hadir nih nang wani maju nampar unda kan anak aja apa keluar kan anak tamparnya karena apa jawabannya si guru kuntau tadi unda lengah. Nah jadi apabila lengah, iya sudah. Ujar orang bahari, hilap mata, bangkak kepala. Nah, inggan 3 itu tah, nang boleh kita menguya, artinya napa-napa.